Алексей Михайлович, кӳршӗрен йышӑнса илсе ҫуралнӑ кун ячӗпе ак ҫакӑн пек парне манра. О, Алексей Михайлович, пакет мар-тӑр? Йышӑнса илсем. Пакет мар-и? Пакетӗнче лазерный рулетка. А, мӗн-тӗр пур-и унта? Саил. Мӗн-тӗр пур-и? Японинче кӑларни хаклӑ йышши ку. О, ух ты! Ҫичӗ пин те 500 тӑрать. 7 пин те 500 тӑрать? Ё-моё! Эп кун ҫинчен таҫтанах илме ӗмӗтленнӗччӗ вӗт. Эп пӗлнӗ, пӗлнӗ. Атя-ха виҫҫе папӑр, атя, атя. Виҫҫе папӑр-ха. Ну-ка, санне, сан мӗн чухлӗ унта пахча? Аке. 20 метр да 20 сантиметр. Ман пахча 20 метр да 20 сантиметр. Ман, ман мӗн чухлӗ? Атя, Ну-ка. пӑхса илер-ха. Тӳре кӑна. Так. 19 метр да 80 сантиметр. Ӗҫлемест, что ли, ку? Ку ӗҫлемест пуль. Ӗҫлемест. Ку урӑх парне пулчӗ пуль. Ку сан валли мар. Ку Мама лимень вара. Сана валли хӗвелтен ют тӑвӑл куҫлӑхӗ. Алексей Михайлович, эп кайса килем хӑвара. Давай.